Дменисы сабидоны хӕрзбон загътой сӕ рауагъдонтӕн. Коронавирусы пандемийы аххосӕй нӕ республикӕйы ахуырадон процесс дӕр баййӕфта къуыхцыдзинӕдтӕ. Скъолайы рауагъдонтимӕ иумӕ сӕ бон фӕцин кӕнын нӕ уыд сабидӕтты хъомылгӕнинӕгтӕн, фӕлӕ ныр уавӕр бӕрӕг фӕхуыздӕр ӕмӕ сӕ фӕндараст кодтой цины ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ. Детству золотому, детству золотому, детству золотому, скажем не прощай. Дменисы рӕвдауӕндонмӕ цӕуынц сабитӕ ӕрмӕст Дменисы хъӕуӕй нӕ, фӕлӕ ма бирӕ сыхаг хъӕутӕй дӕр, афтӕ ма уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджыты сывӕллӕттӕ дӕр. Ацы сабидон арӕзт ӕрцыд 2014 азы. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ йӕ арӕзтады рӕстӕджы кӕй уыд цӕлхдуртӕ дӕр, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ бӕстыхай ӕрцыд арӕзт гъӕдджынӕй. Кӕд уагдон 8 азы кусы, уӕддӕр дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕххӕст кӕнын нӕма бахъуыд. Рӕвдауӕндон сарӕзта арӕзтадон фирмӕ «Бадо», йӕ сӕргълӕууӕг Уалыты Владислав, кӕцы йӕхӕдӕг дӕр у ацы хъӕуккаг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый архайдта цӕстуарзонӕй ӕмӕ цӕсгомджынӕй. Сабитӕн сӕ рауагъды боны цытӕн арфӕ ракодта Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг. Амондджынӕй ахуыр цы кӕнат, амондджынӕй ахуыр цы фӕуат, уый амондӕн стыр Хуыцау радта, ӕлвӕг нӕ низ нӕма скӕны. Нӕ гыццыл рӕсугъд Ирыстонӕн ныфсджын хъӕбултӕ, ныфсы хъӕбултӕ цы байрӕзат, уый амондӕн. Вахтанг Борисы фыртмӕ бахатыд рӕвдауӕндоны къухдариуӕгадмӕ, цӕмӕй йын иу къуырийы мгъуыдмӕ фехъусын кӕной, сӕ куысты цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон тыххӕй, кӕцытӕ иуварс ӕрцӕудзысты ӕвӕстиатӕй. Джиоты Оксана, Тадтаты Оксана, телекомпани «Ир», информацион рауагъд абон.